Wokha Deputy Commissioner koishe ke Zero Point Vankhosung Wokha te kunuba girja group khan para August 22 te peace rally lobole khobor olai de kun para bi permission manga nai. Pradesh August 20 para shuru kuri kena cloudy mosam hoi kena moderate para dangor pani giribo nishina ase koi kena Nagaland State Disaster Management Authority para janaishe. Union Home Minister Amit Shah para Madhya Pradesh laga Bhopal shehar te sorkar laga report card 2003 to 2023 release kura humoi Congress por khota para hamla kurishe. Congress MP Rahul Gandhi para koishe ki Chinese army khan ahi kena manu khan graze kura mati loi jaishe. State of bureaucracy para nohoi kena manu laga awaz para chulabole lage koishe. 2024 Lok Sabha naphunchia age Congress President Mallikarjun Kharge para party laga notun Congress Working Committee banaishe. Hello viewers, moi Masile Nyorutsa, apni khan ke NLTV te swagat kuri ase. To HIV khobor khan sai lobo. Zero Point Vankhosung Wokha te kunuba girja group khan para August 22 te peace rally lobole khobor olai thaka ke Wokha Deputy Commissioner Ajit Kumar Ranjan para order olai dishe. DC koishe ki Wokha town nohoile bi Vankhosung te enaka rally lobole karne eku permission lua nai. Etu logot etu jaga toh sensitive jaga ase aro LBCA laga mamla bi Guwahati High Court te etia tak bi pending ase koishe. Etu nimite enaka eku rally lobole ijazat nai aro sob concern manu khan etu hukum ke manibole koishe. Pradesh August 20 para shuru kuri kena pani giribole ase koi kena Nagaland State Disaster Management Authority para janaishe. NSDMA khobor hisab, region te cloudy mosam hoi kena moderate para dangor pani giribo nishina ase. Kohima, Phek, Wokha, Zunheboto, Mokokchung, Mon, Kiphire, Tuensang aro Shamator te August 24 tak thunder showers hoi kena pani dangor giribo koishe. Etu homoi state te minimum aro maximum temperature toh 14 degrees Celsius aro 34 degrees Celsius piche te thakibo koishe. Enaka biya mosam te eku biya ghatna nohobole janta khan hoshiar thakibole koishe. Etu logot disaster management authorities aro line department khan bi high alert te thaki kena manu aro properties khan bachabole koishe. Sal 2023 to 25 tenure nimite NSF laga presidential aro executives election lobole thaka te NSCN GPRN worker kun bi directly nohoile bi indirectly shamil nohobole GPRN para Saturday din koishe. NSF laga General Conference Manipur laga Ukhrul shehar te August 24 aru 25 te lobole thaka te presidential election bi lobole ase. Etu mamla te khobor lobole thakile fact finding committee ke contact kuribole janaishe. Photography Club Zunheboto para Saturday din Zunheboto laga photographers aro videographers pioneers khan ke honor kuri kena World Photography Day Sunbeam School Zunheboto te manaishe. Former proprietor Patkai Studio Vetoshe Achumi, Shithoko Kiho aro Hukie Jimobi khan ke occasion te honor kurishe. PCZ President Hokato Yeptomi para presidential address te noksa laga power opor khota kuri kena koishe ki etu para manu khan laga bhabna ke khuli di kena tai khan sandesh to manu khan logot convey kure. Technologies advancement aru jaldi uthi thaka gadgets khan cholai kena PCZ members khan bi photography te nijor laga creativity aru skills age jabole Yeptomi para anurodh kurishe. Ebo atara kipung ngono kori kya. Pi ke ko e district panung tu panung le panung misile kono panung ma kan ke district ko be ani ko ni se na panung atara kipung ano ji ko ye ko ye. Iye, alu kümla, ne ne küm na ye, alu da lo, asha jish küm do. Ene da ke, a shu küm ma. Ne ne ke do ko da le jin. Iske, ni ke, iske le no ko, se ne ja lo. Ike mo. O bu si na, a ma ye ju ye, bi ju si, ka ka da ju mo. Iske, Itulum itulum me kyu khawa kha ni re ti. Ti se na ye kha ni. Ije, idare. Topic küküla adam che. Ishen ke. Ko nya apu no. No matter chita apu ne ko phato ko branch. So, we can come. Villa just. Tipa ko la ye, mana ye passport hoi yo he, ko ko sung lo ko. Ite ha mo ka te, studio ka di de di gele, di gele di shi. Ene, chira ko ko, ho kin la na ina, photographer training le. Kono ai ke ga la moi lo yo. Kuna ko ka mo e mo ba. Ye mo o dai de lo ko ke. Saint Joseph University Media Club para Department of Journalism aro Mass Communication logot milikena Saturday din Seminar Hall, SJU te Essence of Photojournalism opor workshop ayojon kurishe. World Photography Day manai kena etu workshop loishe. Program te Morung Express laga photojournalist aro special reporter Imti Longchar resource person thakishe. Longchar para tai laga expertise aro journalist khas kuri kena photojournalist hua te challenges aro prospect khan opor khota kurishe. JMC department faculty aro students khan program te hissa loishe aro etu piche interaction session bi thakishe. Manipur laga Churachandpur district te Sunday din tribal manu ekjun ke kunuba armed miscreants para goli mari kena murai dishe. Khobor hisab hadsa toh Churachandpur police station bitor Khwagu Tampak area te hoishe aro mura manu laga naam toh Lal Khangthang aro tai toh 53 sal thakishe. Manipur police para koishe ki Lal Khangthang toh goli laga jokhom para jaga te hi muri jaishe. Postmortem nimite lash toh Churachandpur District Hospital te loi jaishe aro police para etu mamla te chanbin shuru kurishe. Union Home Minister Amit Shah para Sunday din Bhopal te Madhya Pradesh sorkar laga report card 2003 to 83 release kurishe. Etu card release kura homoi Shah para jankari dishe ke 2004 para loi kena 2014 bitor 10 saal te Congress Party para Madhya Pradesh ke khali 1,98,000 crore dishe. Kintu jua 9 saal bitor te Modi sorkar para Madhya Pradesh ke kam karne 8,33,000 crore poisa dishe kuishe. Etu logo Shah para Congress ke tai khan laga 5 decade rule laga report card mang kurishe. हिसाब भी लाखों करोड़ का होने जा। मित्रों, 2004 से 14 में बहुत पीछे नहीं जाना चाहता। जब सोनिया मनमोहन सरकार थी, 10 साल मध्य प्रदेश में उनकी सरकार चली, मध्य प्रदेश को 1,98,000 करोड़ रुपया दिया, सिर्फ 1,98,000 करोड़ रुपया 10 साल में। और मोदी जी की सरकार 9 साल, 2014 से 23 का 8,33,000 करोड़ रुपया मोदी जी ने देने का काम मध्य प्रदेश को दिया है। और मैं तो ये डेवोल्यूशन फंड और grant in aid की ही बात करता हूं। विकास की अनेक परियोजनाएं जो आई हैं, जो और लाखों करोड़ का हिसाब है, हर गरीब के घर में लाभ पहुंचे हैं, जिसका हिसाब भी लाखों करोड़ का होने जा रहे हैं, इसकी बात नहीं करता। मैं डिवोल्यूशन फंड और grant in aid की ही बात कर रहा हूं। और मेरा फिर से एक बार आग्रह है और पत्रकार मित्रों से भी आग्रह है, हमसे जो नाराजगी हो, मगर एक सवाल तो बंटाधार और कमलनाथ को पूछने का बनता है कि भाई, इसका रिपोर्ट कार्ड जरा आप पेश करिए, आपका हिसाब पेश करिए। मित्रों, किसान सम्मान निधि, 91 लाख किसानों को फायदा मिलता है, 19,000 करोड़। 2024 Lok Sabha na puncha age Congress President Mallikarjun Kharge para Sunday din party laga nutun Congress Working Committee banaishe. Nutun CWC te Kharge logot Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, aru former Prime Minister Manmohan Singh nishina 39 members ase. Congress MP Rahul Gandhi para Sunday din koishe ki China para Ladakh te thaka manu khan laga mati luishe. Chinese army khan ahi kena manu khan graze kura mati loi jaishe. Kintu PM Modi para toh inch ekta bi loi ja nai koi kena koishe. Gandhi aru koishe ki Ladakh laga manu khan laga complaint bishi ase. Aru tai khan toh tai khan ke dia status logot mon khushi nai. Etu logot state toh bureaucracy para nohoi kena manu laga awaz para chulabole koishe. I thought I'd listen to what the people have to say. खत्म करने दो। Listen to what the people have to say, what their concerns are. Over here, the concern is, of course, the land that has been taken away by China. And people here have been affected by it in a big way because their grazing lands have been taken away. And also lack of connectivity here, cellular connectivity. So, नहीं, यहाँ पे तो सब लोग कह रहे हैं कि चाइना की सेना घुसी है और इनकी जो पहले जो ग्रेजिंग लैंड होती थी, वो ले गए हैं, वहाँ ये जा नहीं सकते हैं। तो यहाँ तो क्लियरली सब लोग कह रहे हैं, प्रधानमंत्री जी ने कहा 1 इंच ज़मीन नहीं गई, मगर वो सच नहीं है। तो ये तो यहाँ आप किसी से भी पूछ लीजिए, वो आपको बता देंगे। इन्होंने अंग्रेज़ी में सवाल पूछा था कि हम यहाँ क्यों आए। भारत जोड़ो यात्रा के समय हमें लद्दाख जाना था, मगर लॉजिस्टिकल कारणों से हम नहीं आ पाए। तो मैंने सोचा कि लद्दाख का थोड़ा डिटेल्ड मैं टूर करूं, इसलिए हम पैंगोंग आए हैं, नुब्रा जा रहे हैं, कारगिल जाएंगे, लेह गए, और जो जनता के दिल में जो है उसको सुनेंगे। लद्दाख में तो काफ़ी कंप्लेंट है। जो इनको स्टेटस दिया गया है, इससे ये खुश नहीं है। इनको रिप्रेजेंटेशन चाहिए और बेरोज़गारी की समस्या है। सब लोग यही कह रहे हैं कि बेरोज़गारी बहुत है और महंगाई बढ़ रही है। हाँ, ये तो है। लोग कह रहे हैं कि रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए ब्यूरोक्रेसी के through. To viewers, etia ane khobor iman he ase. Apni khan sob sai thakibi NLTV Roundup News. We are clear. Perfect. Thank you. Great job.